Tuzan lei zong caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A thar in Pathian biathiang kan i ruah ṭhan hna lai. Tuzing ah khan Pathian nih mi a ngaihthiam ning kha kan thawngṭha bia ah kan chim i Pathian nih hin mi a ngaihthiam ko. Sual ngaihchihnak he amah hmaiah a kunmi cu a ngaihthiam hna. Zumtu kan si hnu zongah Pathian chititu hmanh hi sualnak kan tuah tikah Pathian nih a zoh sawh lo. Pathian nih kan sualnak kha kan tuahmi a chuahpimi a result, a consequence kan ti lai cu, sualnak nih a chuahpimi a theipar kha a hnawt thlu lo. Galati a ngan paruk chungah kan chim i kan rel ṭhan i tuh bantukin zunnak kong kha kan chim i David nun kan chim i thinlung sual tuahmi ruangah dantat a tongmi Lucifer kong kan chim i Kain a chimmi Lucifer kong, sorry, Nebuchadnezzar pa kong, Kain ka ṭhawnnak in ka sakmi khualipi timi kha a chim tikah anih zong Bawipa nih dantatnak a cungah a tlunternak kong kha kan hmuh. Le Pathian nih a fale hi a kan ngaihthiam ko nain hmailei ah kan nunnak ah kan zia a ṭhat khawh nakhnga kan palhnak ruang i a chuakmi cu seh consequent sual ruang i a tlungmi thilchia kan cung le kan chung i kan pawngkap i a tlung khomi kha a hnawt thlu lo, a zaten a hnawt thlu lo. Salm 103 a me 12 hrawng kan hmuhmi cu kan sualnak ruangah lehrul awk kan i tlak ning zongin Pathian nih a kan let lo ti kha a chim i sihmanhsehlaw a theipar cu a kan zun ṭhiamṭhiam ti kha kan bianawknak si. Zeicahtiah Pathian nih a duhmi cu ka sualnak ngaihthiam lengmang a vel langhtermi kha si loin vawlei ah ka nun riah a sunparnak ca nun i ka nunzia thlen kha a duhmi Bawipa a si ti kha tuzing ah kan chimmi si. Le tuzan le kan chim dingmi cu Pathian fale caah vawlei kan nun rih ko ahcun kan nunzia kong kha biapi tuk i zei bantuk nunzia kha Pathian a duh timi kha tuzan le kan langhter lai i dinnak in amah kan Pathian nih dinnak in nun hna seh ti kha a kan duhnak kong kha kan chim lai. Dinnak cu tiva bantukin luanter u timi a tlangpi tar in kan chim lai. Kan dihlak tein tuzan ah i hrawmṭi dingin kaa thimmi Baibal cacang cu Amos a ngan panga a hme 24 hi si. 24 te kha Amos Baibal bia chung i a tawhfang a sinatein 21 in ka rel lai i fia kan fian khawh deuh nakhnga. Nan puai hna cu ka huat hna i ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawmnak kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Nan thonglawi aw kha ka celh ti hna lo. Kan i thimmi Baibal fang kan kal lai. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Hika hin Bible ah kan Lai Bible ah translation pahnih a um i cu translation pakhat ah ka uar ngaimi cu Mirang nih a chim ning hi aa kaih deuh rua tiah ka ruah i cu nak man fak deuh in ruah ka duhmi cu New Living Translation an ti. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u ti sawsawh si loin, instead I want to see a mighty flood of justice, a mighty flood of justice, an endless river of righteous living. Kha hna vialte can ah khan a van chim duhmi cu kha hna vialte can ah khan a timi cu nan biaknak le nan pekchanhnak le nan ringawn vialte na nak in khan Kha hna can ah khan dinnak cu tilian bantukin luanter u ti. Tilian cu ruahlopi ah a hung thawh tikah ṭhal ah hnahchawl nih a khammi chamnal le a thiang lomi vialte kha tilian vut ti a hung luan bak ahcun a fenh viar hna. Cucu cu dinnak ti a luan tikah cun ti kha a thiang ṭhan le nga hna kha an sa a hung thaw deuh le a ti kha tiva kawr kha a thumi ṭhal chung i ek rim a nammi vialte tilu haw ti ṭhalo haw vialte kha ti a hong lenh tikah a tleuh viar hna i cucu Pathian bia nih a sawh deuhmi si rua tiah ka ruah. Instead, I want to see a mighty flood of justice, an endless river of righteous living. I a van pe ṭhan mi cu a dong lomi dinnak nunnak dinnak tivapi kha luang seh ti a dong lomi nunnak tiva kha luang seh ti kha Pathian bia nih a chimmi si. Mathai thawngṭha bia kan kal ṭhan lai i a ngan paruk a hme 31 in 33 tiang. Hika zawn te ah hin cucaah cun zeidah kan ei lai, zeidah kan din lai asiloah zei bantuk hnipuan dah inn dah kan i thomh lai tiah lungrethei in um hlah u. Zeitintiah cu thil vialte cu Jentail mi hna nih an kawl tawn. Asinain cu vialte cu nan herh dih ti kha van lei nan Pa nih a hngalh dih ko. Cucaah Pathian pennak le a dinnak kha kawl hmasa u law cu thil vialte zong cu chapchih nan si ko lai ti. Hika hmun ah hin lai hika Bible kan i tlaihmi nih hin Pathian a pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti aan duhmi hna kha tiah a chim i hika kan Bible lehtharmi sia hoi cung tum lehmi si rua tiah ka ruah i khaka a leh ning ahcun a dinnak kha tiah a chim i cucu ka uar ngai. New Living Translation a chimmi cu Seek ye first the kingdom above all else. Thil dang vialte nakin Pathian a pennak kha kawl u ti and live righteously. Ding tein nung u ti. And he'll give all you everything you need. Thil dang nan herhmi vialte kha aan pek ko hna lai. Nunnak ah khuasaknak caah zeidah ka ei lai? Zeidah ka din lai? Zei hnipuan dah kaa hruk ei lai tiah khan kan buai ngaite. Cunak cha cun Pathian pennak kha kawl law a dinnak kha kawl law silole ding tein nung law phundang kan chim si ahcun dinnak in nung law Pathian nih amah a pennak a kawlmi le a dinnak aa tlaihmi cu cawm loin a um hna lo ti kha hika kan Bible bia nih a langhter duhmi si. Minung kan khuasaknak ah pawcawmnak hi a biapi ngaingai. I hruk awk hi a biapi ngaingai. Umnak zong a biapi ngaingai. Sihmanhsehlaw khan i khan na lungre in theihter hlah. Phundang ka chim sin na lungre naa theihpimi hi Pathian pennak hi ka kawl Pathian pennak chung cang ka um cang maw? Cu a pennak nun cu ka thinlung ah hin a nung maw? Ka nun ah hin um maw? Pathian ṭihzahnak ka nei maw? Bawipa zumhnak ka nei maw? I bochannak ka nei maw? A bia bangin ka nung maw? A lam ka hoih maw? Ka lungput hi te a pennak mi hna lungput si maw ti kha kan buai deuh awkah a chim i cu pinah ding tein nung u. Cuti nan si ahcun Pathian nih nan herhmi kha aan pek viar ko hna lai ti si. Ram sifak ah kan um caah tuzing ah ka chim cang bantukin Laitlang Kawlram kan sining ah khan van tuak hmanh u law khoika si in kal poah ah kut ka cong nih khan tangka an kan hal. Khoika zung kal poah tangka hel si. Cucu zung ah cun aa tarmi cu aho mi hmanh hika nan lut tikah tangka nan hal hna cun rak chim hna u law fak pin dan kan tat hna lai ti kha ṭha tein an tar nain an catarmi cu kan rel ko nain an kut cu hiti ṭhiamṭhiam hin si. Hiti a si lo le hiti ṭhiamṭhiam hin si. Le kha bantuk cozah umtuning le minung lungput kha cu a kan neng tuk ah hin basim in a kan sip. Kanmah phaisa cian bank account phun kan duh tikah hmatpungtin kan i ken ko bu ah phaisa chiah kan neih ko bu ah cozah ban ahcun hlan lio ahcun phaisa va cheh rih an hau rih lakphak tidin nak te ti an hau rih. Cozah nih phaisa coih a rak um le cu zong ahcun phaisa coih kan ngah khawh nakhnga ting 30 ngah nak dingah ting li nga ṭhiamṭhiam kha dih a hau i va cheh a hau ṭhiamṭhiam i cu cu cozah cun a rak ummi kan si. Le Kawlram nih dinlonak kong hi cu kan hmuh tuk i kan hnar ah hin a rim hi a chia tuk i a fih in kan fihmi si nain cu tluk i a fihmi miphun nih cun pastor kan sia maw, ram hruaitu kan sia maw, rian ṭuannak i ṭhutdan cung kan hon um ve tik le a khuiyi kan neih ve tik cio ah kan nunning kha dinnak le a pennak kong ah khan kan nunnak aa phum khawh lonak hi a lang ṭhan lengmang. Rian kan hon ṭuan taktak kan ot taktak hlan ahcun miphun vialte nih ani cu zumtu ṭha si, biak an zong cu cu kha kha si ti viar kan si i a donghnak ahcun kan ruahnak a kan hlen tuk ee ti lengmang khi kan si. Cucu zei ruang ah thla si hnga ti hi ka ruat lengmang. Cucaah cun nai hrawng ka thinlung um ngaimi cu Pathian rian a ṭuanmi thawk in keimah Pathian rian ṭuan ka si caah ram rian a ṭuanmi in vawleicung kan khuasaknak ah rian kan va ṭuannak vialte kan company caah siseh, miphun dang lakah a ummi kan si, miphun dang kan va umnak hmun ah siseh, kan kalnak cio ah hin Pathian pennak kha a kawl i Pathian pennak kha aa nunpi i Daniel le Mesak, Sadrak, Abednego bantukin miphun dang lakah miphun naute si hmanh usilaw kan nunnak ah khan dinnak kha aa thim i Pathian pennak chungah ka um ko, ramdang um man ning la ti kha kan ruah peng kha ka saduhthah ngan bik a si caah cucu nihin ni ah ka dirpi ṭhan duhmi a si. Prophet Amos chan background hi tlawmpal in kan chim si ahcun anih hi 8th century BC, BC kum zabu pariat hrawng ah a nungmi prophet a si i prophet hna lakah, Israel ram chung prophet hna lakah a bia kha cauk ah ṭial hmasa bikmi, ṭial piak hmasa bikmi prophet si tiah kan Lai Bible chungah introduction ah biahmaiṭhi ah a langhter. Anih cu tuukhal a si i Judah le Israel tiah pennak aa ṭhen hnu ah hin Judah ram ah a um nain a rianṭuannak le a thawngṭha chamnak cu Israel ram ah a si. Israel mi kha an sualnak kha a hmuhsak hna. Hi lio hin Israel ram hi Judah he Israel he an daih lio, an rum lio, an khuasak a ṭhat lio, an pawngkap mi hna nakin nungcang khuasak deuh in an um i an pawngkap mi kha ningcang lo zong in a ramh khotu dirhmun ah an ṭhawn lio te a si ti kha Bible nih background ah a ṭialmi a thiammi hna nih an langhter i Bible chung zong a um. I a caṭialmi chungah a bia a langmi cu Pathian mi hna nih khoika kan umnak hna poah ah zumtu hawi lawng si loin kan pawngkap ummi kan miphun hawi in siah midang in si zongah miphun vialte hna cungah thil ṭhalo kan tuahmi hi Pathian nih a duh lo. Cucaah cun Pathian mi hna hmai lawng si loin miphun karlak dang kan um zongah ding tein kan nunnak ding kong kha a chim. Cu si lo cun kan biaknak hi, kan thangṭhatnak hla hi, kan raithawinak hna hi, kan puai ni hna hi Pathian caah dotlami an si lo, fihnung an sinak kong kha a chimmi a si. Pathian nih Israel mi hna sin a langhter a duhmi Israel mi hna nih Pathian dinnak kha vawleicung miphun dihlak sinah langhtertu an sinak ding kong kha a chimh hna. Cu lio ahcun Amos a ngan 2, 6 in 8 ah kan hmuhmi cu Israel mi nih an sualnak kha tlawmpal tein von chim ta ning zeitindah an um ti ahcun mah hihi Bawipa bia a si. Israel mi nih Israel mi nih ṭhatlonak kha pakhat hnu pakhat in a tuah lengmang caah a cung i ka tlunter dingmi dantatnak kha ka let lai lo tiah a ti. Hi lio ah cun an neihchiah lio, an din khawh lio, an ei khawh lio, mi hmanh an ramh khawh hna i an khua vampang hmanh an hrawh khawh hna lio si i an ṭhawn lio a si. Kan hnunglei ah Reverend Hre Mang, Dr. Hre Mang nih a chimmi ka uar ngai cu nan miphun cu nan ṭhawn ahcun Nanmah te ṭhawng law i lawm u law Pathian thangṭhat la sihmanhsehlaw nan pawngkap i miphun kha nautat hna hlah u ti. Israel mi cu an ṭhawn ah khan anmah ṭhawn sawsawh an ṭhawng lo i a derthawmmi kha namnet hmangmi miphun an rak si hi lio ah hin. Sifak le ngakṭah kha an nehsawh an hlen hna i an zuar hna. Annih nih sifak mi hna kha an lu vawlei ah an lamh chih hna i minauta pawl kha lamtlang ah an en hna. Pa le fa nih nu pakhat kha an pahnih in an fuh i cuticun ka min kha an thurhhnawmh. Biahrennak ca i an lakmi puan chungah khan biakṭheng pawngkap ah an i ti. An Pathian inn chungah khan dantatnak in lakmi zureu kha an din. An sual taktak si. An Pathian biaknak hmanh ah mi ramhmi kha aa uang i A thiang lomi, a thurhnawmmi thil he an Pathian hmaika ah khua a sa i a um tomi, cucu aa lawmhpimi, aa uarmi, dinlonak kha aa uangmi miphun an si. Mi kha an sual lo an va tlaih hna lai i an angki rang an tlaih hna lai, lamtlang an va bek hna lai i cu zaang-ennak ṭhawnnak cu thil ṭha ah a ruatmi miphun an si. An nu le an pa zong nih phundang ka van chim sian kha bantuk an fale an si ahcun an i uar, an i uar le thlar fapa ṭhawng ka nei an ti hnga maw? Cu bantuk phunphai ummi an si. A chim ṭhan rihmi cu a ngan pathum a hme pahra an ralruang chungah khan zaang-ennak le firnak in thil tampi kha an khong. Luaimai mi hna nih hin dinnak kha zei a si tiah an hngal lo tiah Bawipa nih hrimhrim nih a chim a ti. A ngan pali a van chim ṭhan mi cu nannih Samaria tlang cung i a tlongmi Basan caw sifak kha a hrem i retheimi kha a rial dit i vale kha zu cu rak puh a ti lengmang i nu a au chihmi vale a au chihmi nu pawl nu tlonglor pawl zu a rammi pawl Bawipa Pathian nih a thiannak chal in chiat a ser i nannih cu nan dihlak in sio in nan dihlak in sio in an in hruai hna caan kha a ra lio tiah hika hin a rak chim. Le a dang cu ka rel ti lai lo. Cucu Israel hna nih an umtuning si. Nu zong ningzah thei loin an pale kha khah na zu kha ka pe ve ti i uangthlar nawn in porhlawt in nungcang kho in an um lio si caah a ummi mi a nekmi mi kha nautatnak na holmi thazaang chuah zong na timi phun an rak si. Le cu lio ahcun Pathian nih Amos hmangin bia a rak chimhmi hna si. Le hika ah kan ruah dingmi cu Pathian nih thluachuah a kan pek tikah kan nunnak hi thil ṭha kan neih tikah kanmah thutnak le kanmah tlolnak dingah Pathian nih a duhmi si lo. A ngaite ti ahcun rumnak Bawipa nih a kan pek i khuasak khawhnak a kan pek i din le ei ah ei cawk loin kan neih lio ahcun hawi hi kan ṭhenh pek hna i si a fakmi le re theimi kha kanmah chung an si si ti loin kan thinlung ah kan chiah hna i rawl kan pek hna i kan bawmh ding hna a si. Pathian nih a kan pekmi thil kha siasal biaknak ah sopawtnak i zu le sa hmun i va lamnak ah dinlonak caah kan hman ding a si lo. Sihmanhsehlaw atu hin US ah ummi tampi cu lockdown chung hmanh ah hin US cozah nih van kan cawm ciammam le dinlonak in phaisa a hmangmi tampi kan um. Kan ram zongah cu thiamthiam. Phaisa Pathian nih rumnak a kan pekmi kha ningcang loin zudinnak ah duhpaoh i tlonlennak ah thil ṭha tuahtu kha kan i sum i khatikhan kan hman tawn. Cucu thil ṭha a si lonak kong kha Amos nih a mi a rak chimhmi hna a si. Le dinnak kong hi dinnak cu zeidah a si timi hi vawlei mi nih an hmuh ning, biaknak mi nih kan hmuh ning a um. Dictionary ah aa ṭialmi ahcun dinnak righteousness kan timi cu quality of being morally right or justifiable. Thinlung in siseh, nunzia in siseh, kan tuahsernak silole kan tuahsermi kan ruahmi cungah a dingmi, midikmi kan si kha a chim duhmi a si. Zeitindah ti cun Pathian nih a kan pekmi nunzia ca he ah Pathian nih a kan pekmi phung le lam kha zulh phuhrunnak in luat phuhrunnak in kan luat sorry si sualphawtnak in mi sualphawt awk sinak in kan luat khawhnak kha kan lung chungin a si awk a si ti cun morally right or justifiable a righteous decision kan tuahsernak ah a cin sarei ah thiam a comi thiam coter khawhmi kan si kha a haumi si kan sungphiat chiat ah sungphiat chiat kan chiat tikah palhnak mi nih an hmuhmi kan si lo kha a chim duhmi si cucu righteousness timi nih vawlei dictionary nih a chimmi si Bible lei kan chim si ahcun thinlung thiannak le thinlung in a dingmi lungput neihnak kha a chimmi si purity of heart and rectitude thinlung a thiangmi le thinlung in a dikmi lungput neih kha dinnak timi cu a si. Cu nih cun a tel chihmi cu i ruangran tein mi cungah zaangfahnak neih, nunzia neih, thleidannak neih lo, a chia ṭha, a fim a hrut thleidannak neih lo, ka Khrihfa hawi a si zum lo tu si timi cungah khan si lo, a rum ruang a sifah ruang timi cungah thleidannak thinlung um kho lo. Yuta phiusin mu thinlung in kawl holh ka van i hlan a si ahcun thinlung thiang nunza ṭha phundang in kan chim si ahcun hawikomh tlaihchannak a neih tikah a tlaihchanmi kha lungthiang tein a tlaihchanmi a rum ruang a tlaihchanmi si lo a dawh aa dawh ruang a tlaihchanmi zong si lo a sexy ruang a tlaihchanmi zong si lo duhnaw chanmi a nei ruangah mi tlaihchan bantuk a va kommi zong so lungthiang tein a ho paoh thinlung thiang tein a tlaihchanmi a kom khomi cucu biaknak hmaanmi zong a si tiah Webster Dictionary nih a chim. Cucu Pathian lei he aa pehtlaimi dinnak cu a si. Pathian a dinnak he tahchunhmi zong a si. Mathai chungah khan a chimmi cu a ngan panga chungah khan a chimmi cu nannih nan biakmi nan Pathian a tlin bantukin a din bantukin nannih zong nan tlin ve awk nan din ve awk a si tiah Bible nih Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan cawnpiakmi kha a si. Nihin ni ah cu zei thlachim ka duh. Rian kan ṭuannak ah zum lotu sin zong kan um kho, zumtu sin zong kan um kho, sifak deuh sin zong kan um kho, muichia kan ruahmi hna sin zong kan um kho, miṭhawng ah kan ruahmi hna zong kan um kho, kan dawtmi he zong kan um kho, kan huatmi he zong kan um kho. Sihmanhsehlaw kha hna vialte chungah khan Pathian hmaika a dingmi dawtnak, a thiangmi dawtnak, mi kha lungthiang tein tlaihchannak, lungput hmaan neih kha a biapi ngaingaimi a si. Thil pakhat kan duh ruangah mi a katmi phun a phami phun si loin lungthiang tein mi zei paoh kha a dawmi kan si awk si. Kan biaknak ah khah ruang kan chungkhat an si ruangah kan dawtmi si loin kan biaknak ah khah lo kan chungkhar an si lo zongah dawtnak thinlung thiang he dawt. A kan ṭhen pe kho an si ruangah an rum ruangah si loin mi vialte kha sifak ngakṭah an si zongah kanmah nih pek chom an si zongah lungthiang te le zapi he ruangran tein chawnhbiak thiam le kha lungput neih kha a si. Cucu dinnak timi a si. Israel mi tu cu mirum lawng kha an i kom i biaknak an kal tikah porhlawtnak an pek i Music ṭhaṭha zong an tum men lai, an thonglawi tum thawng zong mi lungleng ngai zong si kho men. Caw thau thau zong an thah kho men. Sihmanhsehlaw an pawngkap i an nunnak le vawlei i an cawlcanghnak, an rianṭuannak hmun an cawlcangh ning le sifak hna cungah zaangfahnak an neih lo ning le Mi leiba ca thil an tlaih i an ramh ning hna le an nehsawh ning hna le anmah nakin tha der deuhmi cungah neknak in an holh an chim an relmi le an lungput le thazaang cuainak zongah mi neknak in an umnak kha Amos nih a mawhchiatmi hna a si. Laimi hna lakah paih a hong lar ngaingai i kan mino pakhat a simi, kan unau a simi Rung Lian Ceu a thinlung kha uar awk um ngaite. Amah nak a der tukmi kha mualpho tuk in tuah ka tuah sual lai ti ka phang i mi kha midang kha nautatnak in ka chawnh sual lai ti ka phang ti. Cucu akasa lungput nih tampi nih zumtu an si lo hmanh an neih ko i a bik in Pathian hmaika thla ka cam i cu bantuk lungput ka neih nakhnga lo cu ka nunnak ka ap ta zungzal ti ka uar taktak si. Kha lungput kha kan neih i kan pawng kap ah mi kan teimi hna zong an si sifak deuh zong si mi zei paoh an si tikah pakhat khat kan tuah tikah mi nih kan nun ah hin a ka nautat hi te ti thinlung put an neih nakhnga lo kha a biapi ngaingai. Dinnak in khua kan sak i lungthiang in khua kan sak i ruangran na tein mi vialte kha lungthiang tein kan dawt thiam hna i kan Pathian zong kan tlaihchan i mi cungah biaknak ruangah siseh an rum an sifah ruang seh dawh le dawh lo kong ah siseh thleidannak kan neihnak hnga lo kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Amos nih a rak chim cia bangin hi miphun hna hi BC 750 hrawng ah cun an lohtlau caan a phan. A ruang cu chirnak thinlung an neih lo caah a si. An sualnak khan i chir lo i dinnak lungput kha an nei lo. Ninnia USA ah khua sami Laimi vialte le kan Lairam ah khua sa i a nung kho pahmi kan dihlak nih kan ruah dingmi cu Amos chan hi kan ruah ve hrimhrim a hau. Dinnak kha tilian bantukin kan hmai ah hin a luang maw? Tilian bantuk chim loin dinnak hi ṭhal tikang bantuk a kang i kan society hi a thu ve ko lo maw? Khua caan ah cun zeirim dah kan nam cang? Dinnak kha tilian bantukin luang sehlaw, fenh viar sehlaw, kan nun ah Bawipa tilian kha thlarau tilian kha hong tlung selaw kan nun ah khan kan pawngkap ah kan ziaṭhing kan ṭhatlonak vialte kha fenh selaw Laimi tampi kan umnak ah kan rianṭuantu cungah dinlonak in khua kan sahmi le kan ruahmi vialte siseh uktu le hruaitu nih Lairam a simi Chin khualipi Hakha hna kan Laitlang hna ah diklo tukin thil kan tuahmi vialte hi cu tilian nih cun choih viar selaw tifim kha luang selaw cucu Pathian nih nihin ni ah a thawngṭha bian a kan chimh dingmi si. Cu ti zong cu minung chan khat ca lawng si loin tivapi bantukin nun chung vialte luang seh a ti. Chikkhat lawng zumtlak sinak khi si lo, kan nun chung vialte si seh a ti. Israel siangpahrang le Judah siangpahrang an kong kan hmuh i Judah siangpahrang cu a pa David lam kha a zul ni timi hi minung pahnih khat a ṭhami an um. Israel tu cu pakhat hmanh um lo, misual lawng te an si. Cucaah cun an saltan a tuan te. An pahnih pennak a pahnih in miding mi cu David lam a zul taktak mi an um lo. An penka ahcun an hong ṭha ngai in David lam an pu an pa David lam kha a zul timi an si nain a donghnak lei ah rawhnak an phan lengmang. Zeidah ka chim duh? Dinnak kha tilian bantukin pengtu le uktu le bawitu pastor ṭuan kami Khrihfa upa hna kan van si ka lawng khi si loin mino hruaitu upa kan si ka lawng ah si loin rian kan luh ka lawng ah si loin kan nun chung vialte kan nun ah thil ṭhalo ummi vialte a thu thiang vialte kha tilian bantukin tleuh ding khan Pathian dinnak kha au hna usih, sawm hna usih. Thlarau Thianghlim kha sawm hna usih. Hika hin dinnak cu dictionary nih a van chim ṭhanmi cu cu dinnak cu ti Pathian dinnak, Pathian nih amah dinnak hlonh dingah khan mi vialte kha a kan auh ti. Pathian a min thangṭhat si ko seh, a ṭha tuk hringhran. Roma ngan pathum a hme 20 pakul 22 tiang ahcun cucaah nawlbia tuahsernak in a hmai ah thiamcomi ahohmanh an um lai lo. Zeitintiah nawlbia cu sual hngalhnak a si. Asinain nawlbia tel loin Pathian dinnak, nawlbia le profet hna nih an rak hngalhpi pimi kha atu ah langhter in a um an ti cu Pathian dinnak cu. Cucu Pathian dinnak Jesuh Khrih zumnak ruangah a zummi vialte sin i langhtermi cu si ti. Zeitintiah thleidannak zeihmanh a um lo ti. Cu dinnak cu Jesuh Khrih sin kan sinah a langh tikah Pathian dinnak cu Khrih chungin hrawmh kan si tikah cu nun cu kanmah in a langh tikah cu nun ah a langmi Khrihfa ahcun thleidannak kha zeihmanh a um ti lo. Cu tikah cun cu Pathian pennak le Pathian nih tuah hna seh ti duhmi phundang kan chim. Pathian dinnak in uktu nih khua sak tikah, bawi nih khua sak tikah, rianṭuantu nih khua sak tikah, boss nih khua sak tikah an society kha Bawipa aa lawmhnak society an si kho. Nihin ni ah Laitlang ah hin a ngaite ti ahcun bawi zong mi piangthar kan tam an tampi. Ka piangthar tiah mi hmai le Pathian hmai a timi an tampi. Pastor zong cu ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw a poimi belte cu kan society ah dinnak um lomi a hmasa Kawl ah ka chim bantukin Kawl nih hin Lai an kan sawi ngaingai. An kan sawi ngaingai i nan chimmi nan kaa nih cun Pathian Pathian an ti le nan kut nih cun a kenkip law panh a ti an ti. Phaisa zong nan duh pon nan tuah le taza nan in cuai. Khrihfa ko hi biaknak ah nan tlawmte Kawl miphun lakah za ah pahnih khat te nan sinan taza aa cuai a tam cem. Ramdang phaisa ningcang lo a hmang cem, biaknak biakinn aa cuh cem, zung a phan cem nan si ti annih zong an phan ve ko eh phan cu la kan TV hna nan nih zong nan si ve ko cu. Nan biaknak ding cun nan um kho lo cu. Nan chimmi cu hngerhte hmanh a that lo na ten hngerhte hmanh nan that lo nain mitta kha nan chim nain Kawlram a kan uktu pawl hi zoh hna u, chan vialte an kan uktu kan ti nain a chim awk an thei ve lo, an thinhang tuk ve. Cucu Pathian nih a fihmi an si. A fihmi biaknak an si. Biakam hlun phunghlun ta an si. A ngai ti tian phunghlun man hi Amos chan lawng an si lo e. Prophet paoh paoh nih Israel mi hna an sik cemmi hna cu nannih cu Pathian nih a sunparnak vawlei cung a langhter dingah tlangbawi phun thiang ah an thimmi nan si. Pathian nih a sunparnak langhter ding aan thim hna nain nanmah hi nan dik lo caah nan Pathian min zong miphun hna lakah fihnung luak chuak ah nan ser ti. Cucu nihin Khrihfa kan sining si ko lo maw? Laitlang Khrihfa lawngte kan sinak ah kan dirhmun ah a si ko lo maw? Zaangfahnak kan nei maw? Sianginn a kai i BA te har lengmang in khuapi cawm chom hna in nuhmei fa si ruang zaangfahnak a tongmi hna nih tang catang an hon neih tikah rian an kalnak dingah a ting sawm in lat pek a hau ko lo maw? Kan lamtlang hna khan khuate pa kha ra le sifak pa kha ngakṭah fa ra re chan tum lo ni sawn a lak kan mi nan vuak le an kaltak ko lo maw? Voi zizat thla um cang. Diknak dinnak kha leng maw? Cucu Khrihfa tlangval ṭhiamṭhiam a min in cun lawki an si bak lo. Cu mi a hruai ding ahcun hruaitu an thiah ve mi pastor le Khrihfa upa zong nih sualnak a tuah kha rim seh ti loin sifak le miharsa ṭheo kha sizung kalnak hmanh kha a nei lomi kha phaisa in cheh le lem le vok thisen lon le zeitik hmanh an nun chin kan i thim lo. Kan ram ah thimnak ah bawi aa cuhmi hna zong nih hi kong hi fakpin social issue a simi hi kan chim duh lo, kan ka kan i chim ziar a phung a si lo. Keimah nih ko ka cun lat pe la yu cu ka tuah bak lai lo, ka thianter bak lai tiah amah a khan ngam min tlawm tuk. An aupi ngam lo. Kan Lai tlang ah aho theih loin tlaihhrem zeizat dah tong cang. A inn lo pazit dah ṭiam cang. Pazit dah vel a tong cang. Ningcang ten miphun hna caah rian ka ṭuan lai timi hi aho dah kan um. Dinnak he a dir ngam ding um hau. Tilian bantukin tivapi bantukin Laitlang ah hin Laimi umnak Khrihfa kan umnak khoika poah ah hin Bawipa dinnak hi kanmah nun in a langh hau. Zum lo tu an si ai pat tiah rian kan va ṭuannak zongah ningcang loin khua kan sak cu a ṭha lo. Mi nih an ka thei ah lo ai pat tiah Pathian dinnak langhtertu si loin ningzak hmaichia kan sinak ding kha kan i ven a hau. Cozah nih an thei an thei an thei lo ti ding si lo. Kan rian nih an thei an thei lo kan ti ding zong si lo. Sorry. Kanmah te khan Pathian a thiangmi, a dingmi, mi cungah ruangran ten bia a ceihtu biaceih bawi, miphun dang nih kan biaceih bawi an hmuh ning kha a thian khawh nakhnga le kan Pathian kha sunparnak an pek khawh ve nakhnga kanmah hi miphun hna lakah hme cem kan si tikah kan sinaten mi lakah a hrut cem kan sinaten Bawipa nih a kan thim i cucaah cun ko le ka nau hna hi thawngṭha a ngaitu vialte hika LCC lawng si lo Laitlang ah siseh Kawlram ah siseh Khrihfa aa ti. Khrih nih a nunnak a hrawmnak thawngin Pathian dinnak cu ka co ve, keimah ka dinfelnak si lo a vel thawngin a timi vialte kan dihlak te hin kan rian ah kan innchungkhar ah kan tuahsernak ah dinnak hi tivapi bantukin tilian bantukin dong lo luang sehlaw cucu Bawipa nih a duhmi si thlua chuah duhmi si kan thangṭhatnak le kan pekchanhnak le a hmaika rai kan thawinak le kan thlacamnak kha a ngaih duhmi cucu a si. Cucaah cun Pathian nih a pennak kong hi Laitlang ah chim um ngai i Reverend Dr. Van Ram Uk te nih Pathian pennak kong kha tampi an kalpi, keinak an tampi nan theih lai. Sihmanhsehlaw Laimi nih hin kan i batmi cu a pennak lawng si loin kan chim ṭhan rih dingmi cu a dinnak kong kan chim ṭhan hau rih. Zungkhan tampi a chim hau rih. Cozah zung lawng ma si hlah e. Rian kan ṭuannak factory vialte a chim hau rih. Kan nun in kan chim hau, kan thanh hau. Cozah uktu le bawitu zung vialte kan thanh hau rih. Kanmah biaknak zongah Pathian a dingmi Pathian a sinak kong kha taya a miatami miphun hna caah ruangran tein bia ceihtu Pathian a thiangmi Pathian a dingmi Pathian a sinak kha kan nunnak in kan langhter khawhnak ah hi thawngṭha hi thim ka duhmi a si. Biakam hlun thawk in biakam thar tiangah khoika hmanh ah cu Pathian dinnak le a pennak a kawlmi hna cu Bawipa nih a zohkhenh zungzal hna, a ven zungzal hna, a ṭanpi zungzal hna i thluachuah a pek zungzal hna. Cucu kan Baibal ah ṭha tein kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw Amos chan ahcun Israel mi cu thawngṭha a chimh ko hna nain a thawngṭha kha zei ah an rel lo caah a rauh hlan ah ramdang ah sal ah an tang ti kha hika kan theihmi a si. Kannih zong Pathian nih ding kho ei kho in i fenh ei kho in umnak ṭhaṭha a kan pek lio ah hin hi a kan pekmi thluachuah hi dinfelnak le kanmah nak in rethei deuh kan hmuh hna kan pawngkam ah siseh lam hna siseh kha dawtnak thinlung le harnak a tongmi hna bawmhnak kan neihnak le kan chiahnak kha mi a nekmi si loin mi bawmhnak ah kan hman kha Bawipa nih a kan duhsakmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.